Departamento di Salubridat Públiko ta informá ku no tin kaso di coronavirus detektá na Boneiru i tampoko riba barkunan ku a yega Boneiru. Djaluna 10 di febrüari 2020 e barku MS Norwegian Gem a yega Boneiru via Kòrsou. Un persona ku a fayesé na bordo. E persona aki a muri di kousa natural i via Boneiru lo transportá e kurpa sin bida pa su pais. Ta asina ku tur barku krusero ta yega Boneiru mester entregá un deklarashon di salú i malesanan infeksioso, e asina yamá Maritime Declaration of Health. A base di e dokumento aki, Departamento di Salubridat Públiko ta deliberá ku e outoridat médiko riba e barku pa wak e situashon di salú riba e barku na e momentu ei, sin tin mester di tuma medida. Esaki ta konforme regulashon internashonal di salubridat públiko i protokòl di organisashonnan krusero. Den e kaso aki no tabatin mester di tuma èkstra medida promé ni ora ku e barku drenta haf di Boneiru banda di e medidanan normal ku e barku krusero menshoná a tuma kaba.